Wow, kayaknya ada hewan kecil yang mau dimangsa hewan besar tuh teman-teman. Waduh, waduh. Yuhuhuy, assalamualaikum teman-teman. Balik lagi nih bersama Toys Kids Official. Hari ini kita akan melanjutkan berburu mainan teman-teman. Tapi jangan lupa subscribe, like, dan share-nya ya. Oke, kalau begitu kita langsung aja buru-buru mainannya ya. Oke teman-teman, terus ikutin aku ya. Wah, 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 wah. Apa nih teman-teman? Wadidaw, wadidaw. Ini ada rusa teman-teman. Wah, dia di atas batu nih. Oke, kalau begitu kita ambil ya teman-teman. Kita simpan ke wadahnya ya. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ada lagi tuh di atas batu. Wah, wah, wah. Ini apa ya? Wah, ini ada macan atau cheetah ya teman-teman. Oke, kita coba ambil ya. Wah, lihat tuh mulutnya. Wah, wah, wah. Kayaknya dia siap memangsa nih. Wah, wah, wah. Oke, kita simpan aja teman-teman. Kita sudah menemukan 2 mainan nih. Coba kita cari lagi ya. Makanya jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Oke. Wah, wah, wah. Lihat tuh di sana. Ada lagi tuh teman-teman. Ada 2 di sini. Wadidaw, wadidaw. Kayaknya mereka lagi pacaran nih teman-teman. Hai. Asik banget ya. Mereka pacaran di sini teman-teman. Oke. Ini apa dia? Wah, ini ada sapi perah teman-teman. Cantik amat ya warnanya. Hitam dan putih nih. Wah, lihat tuh tanduknya teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Oke, kita simpan aja ke keranjangnya ya. Masih ada 1 nih teman-teman. Wah, kayaknya dia lagi makan rumput nih. Ini apa ya? Wah, ternyata ini ada sapi juga nih teman-teman. Tapi ini warnanya kecoklatan nih. Oke, oke. Oh, oke. Kita simpan ke wadahnya ya. Kita coba lagi mencari mainan teman-teman. Siapa tahu masih ada sekitaran sini. Oke. Wah, itu di bawah ada lagi tuh. Ini apa ya? Wah, lihat tuh matanya. Menyeramkan ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Ini apa nih? Wah, ternyata ini ada si panda teman-teman. Lihat tuh matanya. Wah, wah, wah. Lucu amat ya. Oke deh, kalau begitu kita masukin ke wadahnya ya. Kita coba temukan lagi teman-teman. Wah, di sana ada 2 mainan lagi tuh. Kira-kira ini apa ya? Wow, kayaknya ada hewan kecil yang mau dimangsa hewan besar tuh teman-teman. Waduh, waduh. Oke, kita coba selamatkan ya. Kita ambil yang kecil dulu teman-teman. Waduh. Wow. Ini ada anak babi teman-teman. Wah, wah, wah. Lucu amat ya. Lihat tuh. Wah, wah, wah. Warnanya putih, abu-abu dan warna pink teman-teman. Oke, oke. Kita coba masukin ke keranjangnya ya. Wah, ini nih. Apa ya teman-teman? Kok dia galak amat ya? Mau memangsa anak babi tadi itu? Wah, wah. Coba kita tangkap ya. Hop. Wah, wah, wah. Ternyata ini harimau teman-teman. Harimau itu kan hewan pemangsa teman-teman. Hewan yang buas. Kalian harus hati-hati ya kalau bertemu harimau. Wah, wah, wah. Bisa-bisa kalian jadi santapannya tuh teman-teman. Makanya hati-hati ya teman-teman. Oke deh. Kita coba amankan ya harimaunya. Waduh, kayaknya kita harus akhiri teman-teman. Soalnya kakak belum mandi nih. Kakak mau pulang mandi dulu ya. Oke, tapi sebelum kita berpisah, jangan lupa di subscribe, like, dan share-nya ya. Oke, kita jumpa besok ya teman-teman. Assalamualaikum. Bye-bye.